Want die eet je aardappel. Markie, nee, die deed funny. Look here, it starts. Yum yum. Eet, eet. Yes, mooi. Yum, yum. Yum, yum. Good boy. Yum, yum. Eet jij. Je voet eet. Papa gaat je voet eet. Har, har, har. Har, har, har. Good boy. Yum yum. Yeah, clap, clap, clap. Good boy. Bij dit jij. Doe bij dit jij. De eet